but we have to keep it in mind. Yes. Grados por ese 23. Sí, también. Arriba, ¿no? Puede que caiga acá y de ahí me voy arriba. Quemando bien, ¿no? Fija. Te da una idea, encima la caída arriba. ¿Sí? Le subo con el... Que lo suba ahorita, ahí ves cómo cae. Esa parte de ahí cuando ¿Dónde cae? Lo que estás viendo, mira. Ahí. Ahí está cayendo ahorita, pero yo creo que no están llenando todas las... Claro, no están poniendo las... Ahorita están poniendo... Porque allá atrás hay una... Ahí está, mira. Ya cayó, sí, ahí lo he tomado. Yo lo he puesto aquí periódicamente, pero trabajando en línea